Ngicela kukukhumbuta emavi lakhulunywa nguPawula mahlangana neNkhosi atfola umbono longakavami. Ngesikhatsi asashayeke phasi wabuta kutsi ufuna ngikwentele ini. Kwangatsi nawe bewungete wajabuliswa tembulo yimibono, bewungete wajabuliswa kucondza emavesi, kepha bewungajabuliswa kutfola kutsi iNkhosi ize ikwembule loku, ikubeke loku, ifuna uyentele ini. Lusuku lwakho alube luhle futsi busiseka sisahlanganyela kuso sinkwa sakavuka udle lositholako ku-WhatsApp kani uyasithola naka-YouTube uphindze usubscribe sihambe kanye kanye kuJoshua sahluko 3. Maye ihleti lendzaba kulo verse 6. Ngicela kuphindze ngikufundzele yena nawe utifundzele. Joshua wakhuluma kubaphristi watsi, tsatsani libhokisi lesivumelwane newele kucala embikwebantfu. Ngako balitsatsa lelibhokisi lesivumelwane bahamba embikwebantfu. Kunetintfo uNkulunkulu lafuna kutenta ngawe, atente kuwe, atente babuka labanye embikwebantfu. Naku-ke lengifisa kukugcizelela, inchubekela phambili yakho ayikasimi in more prayer, but thandaza ungaphezi, ukukhumbule lokho. Kepha inchubekela phambili yakho ayikasimi kangako lapho kuphela noma ekuzileni kanengi noma kakhulu. Kepha inchubekela phambili yakho isime ekutfoleni kutsi kumele wena utsatseni uyenteni. Kulaba ka-Israyeli bekumele batsatse libhokisi lesivumelwano bewele. Kuwe nami akusekho libhokisi lesivumelwane. Joshua akabutanga-ke kutsi beva kunjani. Joshua akashongo kutsi bangakhona yini, kepha waletha i-instruction wathi tsatsani newele. Uma utophumelela nyalo, mawutawukwewela nyalo, mawutawubona kukhanya noma kumnyama, kuchubeka kwakho kugcame. Tilumule ekwenteni tintfo ngokuva engatini nasenyameni. Tilumule ekwenteni tintfo ngoba ubona simo sivuma, tintfo tikahle. Kube baka-Israyeli bahlangana ngale myalo waJoshua bathi, "Hey Joshua, uthi asewele nemajaha, ake sesibonisaneni senta njani vele." Labanye bebayawuphakamisa bathi, "Hhayi, asimtsheleni ukuthi ake sime simo sitewuba ngcono, atawubohla lamanti bese kuba lula kwewela." Bebatawutsi elethu bahlale kani isikhathi saNkulunkulu sona ngiso lesi sekwewela. Kwenta tintfo ngobe simo sivuma kusinciphisela ematfuba ekubona uNkulunkulu angenelela timo tetfu, ngoba yena ubonakala kahle simo nangabe kutsiwa asilungi, tintfo atisikahle. Wathi ngani-ke kutsi wena sekutawugedvuka iJordane yakho embikwakho? Ungati ngani lamuhla nanyalo kutsi sewutawukwewelela kulokuhle nakulokungcono? Hlola kutsi emsebentini la usebenta khona, hlola ebandleni la ukhonta khona, uhlole ekhaya mawungumntfwana kutsi ugcine nini kutsatsa wente umyalo ngaphandle kwekuthi uthi ngisayewuthandaza about it, ngaphandle kwekuthi ucoce nalabanye. Hlola kutsi ugcine nini kusukumele etulu wente, utsatse wente, ngoba lowo myalo lowo ngiwo lotakuvulela labe kuvaleke khona, ukhanyise labe kumnyama khona, wewelele kulokungcono kakhulu kunaloku lokuko nyalo. Amen.